Chwng borok bai o dino chwng kisu salnwi saltham age phaithak abo bai kokbo salaikha. Tini teisa haino hai o dino borok pura borok kwrwini bagwi chwng kaham khe kok salai maliya. Tini borok dui batch ni borok no o jaga tongo. Borok abo shifting hai je sonibaro khoroksa rikha khe robibaro tei dolsa rio. Tini khai ubai pokhono tei achugwi nai borokni je main somosya abono tei kok salaikha. Plus o dino tamo tamo ghotona wngkha ba incident wngkha abono teibo discuss khlaikha. To chwng borokni bahai khe solve khai manai, borokno bahai khe chwng kaisa permanent solution ri manai. Chini khana mayor bai meeting tongo, chwng mayor bai achugwi nai borok jate tei kunu dino abo hai problem face khaiya tei abo hai ghotona wngya tei chwng borokni bagwi achukna bagwi kaisa bebosta khaina thangwi tongo. Specially chini, ang mayor bai bo phone kok salaikha, bo sakha, obosoi ang borokni proti ani nojor tongo. Ang je sohojogita borokni municipal kortripokkhoni hoite sohojogita khainani obosoi borok khainai. Chwng tini o jaga local councillor chini Mithun da tongo, oroni ST jara chini leader tongnai borok bai chwng joto pal khaino borokni bwkhani kok khnakha. Obosoi abo mane manobik dristikongo uansukna thangkha khe abo hai obostano je hai situation nogo jaga borok sorkari niyomo onujai to borok o jaga achugwi maya, hai phano jaga kwrwini bagwi chini borok bo tei tamle khaijaknai ba, borok bo jaga kwrwi ba lama gini gini phano achuk laikha. To aboni bagwi borokno kaisa bahai khe solution ri manai, bahai khe o jaga o borokno abo hai problem facing ya tei agami dino borokno achugwi manani bagwi permanent bahai khe market stall ba market shed ri manai. Chwng abo kok sanai khana mayor bai ebong chini dabi bo tongnai. Hwnkhe baksa baksa borok sudu phone o simi, media twinai visit khaio, kok kotor kotor simi sai thango. To abono tei follow up khaiya. To kok kotor saya kwrwi practically ground level ongkhordi. Ground level bai se ground ni kok sadi. To phone, mane phainai, koyekta media no ringwi kok kotor kotor simi sai thangkha. Police station o thangwi kisa sehara nukjakma bai, abo bai bichar wngya. Thana o nwng arrest tongano, arrest tongwi bo ek mas ni pore jamin nai thangano. Kintu o borokni tamo solution mankha ba? Solution manna bagwi practically je kortripokho tongo borok bai achukna nangnai ebong bahai khe bono sohojogita khai manai, bahai khe bono permanent solution ri manai, o jaga ground level o ongkhordi. To aboni bagwi kisu kisu borok tongo, omono jatigoto ekta bumung rinani chesta khai tongo, to oro jatigoto kunu issue kwrwi, o jaga local borokni je wanjwi Tipra joto se borok o jaga milini borok dokan pat phalwi tonglai, oro borokni kunu issue kwrwi. Issue wngkha je sorkari guideline ni niyom ni onujai je 100 foot meter ni, 100 foot ni bisingo baire o thana nango. O jaga twi se omo problem borok. Aboni bagwi jate next o abo hai twi sorkari babe borokno chwng bahai khe kaisa place ri manai, kaisa jaga borokni bo jate jibon mane nijini life risk no ekre lama o bahai khe borokno jaga chwng ri manai, abono chini target tongnai. Ebong chwng obossoi khana mayor bai achukmani pore no chini Honorable Chief Minister bai bo chwng achuknai immediately borokno bahai khe pakka mane building ni jate market stall swnamwi rimani bagwi abo se chini main target. Kunu thai rok de naituk khe tamo hai jaga rok. Obossoi borokni o jaga local borokni demand ba o local o sorkari kunu na kunu jaga tongkha khai o jaga no chwng rina bagwi dabi khlainai chini.